Mailamah a sa zo semsem dingin Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ta hen. A masa penpen in ah, hih munah amah phat ding, pahtawi dinga hong kaikhawm i biak Topa min i phat masa hi. Tua bek tham lo in ah, hih munah kong din theih nadingin deihsakna hong tangsak siapa ahi zongin pawlpi upate tungah lungdam thu kong ko hi. Lai Siangtho mun nih panin i sim ding a, Lai Siangtho i sim ding pen bulletin ah zong om in cin, i vekpi in ah simkhawm leng lunggulh i hih manin i vekpi in ah dingto in ah simkhawm leng ci-in hong zawn ing. I vekpi in ah dingto in simkhawm ni, a ding thei teng. Tua hih Lai Siangtho i sim khit zawh ciangin ah ken thungetna kong nei ding a, tua thungetna i man ciangin ah note tu kikin ken hong zomsuak ding hi ing. Lai Siangtho simkhopna nei pah ni. Isaiah a lian 41, a neu 10. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Efesa a lian 2 a neu 8na le 9na simkhawm ni. I Lai Siangtho simte Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Van a sang bel a om kote biak Topa ka Pasian, na kammal in ah note nih le thum na omkhop uh leh note laizangah ka om ding hi na ci hi. Tuni in ah Topa kote laizangah na omzia a takin tuni in ah hong musakin hong telsak ta in. Jesu Khrist min suangin kong ngen hi. Hehpihna tawh tu kik ni. Tuni in ah i kikup dingin ah ka teel in ah i thei i mu khin ding a, bulletin tungah zong itna thupitna cih hi ding hi. Itna thupitna. Hih thu bangci in ah ka lungsimah hong om a, hih thu ka ngah dan panin ah kong kipan ding hi. Kei pen delivery sem in ah, deliver ka pai laitakin ah, a lamdang takin ah hih thu ka lungsim sungah hong lian mahmah in, hih bangin ah ka pian a kipanin ah ken tua danin ah kei hong sukha mahmah khatvei zong tuak nai lo hi ing. Hih thu hong tun lian ciangin ah ka lungsim sungah ka pumpi teng khempeuh hong zenin, deliver pai lai ka hih hangin ah ka khitui luan cihtakin luangin ah, kipette ta in mawtaw hawl kawmin ah kah baba ding cih lah hi thei sam lo. Ahi zongin ah mawtaw ka hawl kawm mah in ka khitui luan cihtakin luangin kham zawh loin luangin ah, tua laitakin ah cih nading thei lo ka hih manin ka khut taklam lamto in Halleluiah ci-in Topa min ka phat hi. Tua thu in ah bang hiam cih leh, na innkuan sung vuah, na pawlpi sung vuah, na minam sung vuah tuni in ah kei pilna siamna khat zong nei keng. Kei kuaman hong it kenteh ci-in lamet zong nei loin, amau le amau zong tha la zo nawn loin ah a om mi tampi om uh hi cih hong tung lian hi. Khitui luang cihtakin luangin kah cihtakin kap hi mai, mawtaw nasem kim lai. Tua ciangin ah ka lungsimah bang thu hong kizomin, hih itna thupitna pulak ding nak, hih itna thupitna cih pen pulak dingin ah nak thupi sia maw ci-in ka ngaihsun a, tuni in ah tua itna thupitna genkhawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Sunday school te lakah ka gen zel a, inn nuai-ah naupangte tawh ka omkhop uh ciangin, eite nih le thum tu in ah Topa min tawh hih munah a omkhawm i hi a, tuni in ah eite kikalah Kha Siangtho om hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho in na hoih ei nuntakna sungah i kisap teng piak theih nadingin tu in ah Sunday school nong kahna bek thupi lo hi. Tua thupha i ngah theih nadingin na kihon kul a, tua ahih manin ah thu hong kigen ciangin ah kihonna tak tawh thu na ngai ahih leh na kihonna pen Topa in mu in, Topa nang kiangah hong pai ding a, a thu bek tawh nang thupha hong pia lo ding a, na kisap teng tangtungsak ding hi ci-in ka gen hi. Tua ahih man tuni in ah hih munah i kikhopna zong pai ngeina in pai in, lungsim kihonna tak tawh thu nong ngaih kei ahih leh, ken lah ka gen tan mah hong gen veve ding, nang uh tu veve ding. Ahi zongin ah tua zawh ciangin innte tua ci mah in ciah kik ding hi uh teh, inn tua ci mah in inn tung kik ding na hih manun, tua man tuni in i kikhopna a man nei kikhopna ahih nadingin tu-in kihong takin thu nong ngaih uh ahih leh tu-in Topa in a hoihna hong musak ding hi. A hoihna tawh inn lam hong zuansak ding hi. Halleluiah. Topa in eite hong mu lua in hong tel lua ahih manin tu-in ah na kihonna hong mu lo dingin ah Topa a mittaw lo hi. Tua ahih man tuni in ah i kikhopna mimal kim in ah a manpha kikhopna i hih theih nadingin ah i vekpi in ah khatvei kihong takin i thu manpha taka Topa thupha tawh inn lam i ciah theih nadingin tu-in kihong takin ah thu a ngai dingin ah khatvei hong zawn kik nuam ing. Tua ka lungsim sunga thu hong om pen khatvei i vekpi in ah ngaihsun khawmin khatvei kong gen kik nuam a. Tu-in ah nang zong na hi kha thei a, na innkuan sung vua a om, nangma na pianpihte mahmah zong, ahi kei a leh i nu i pate zong hi thei in, i pawlpi mite zong hi thei in ah, i mipihte eima tel zong tuni in ah hih bangin haksatna thuak om kha ding hi. I theih zong om kha ding hi. Tua ahih man tuni in ah hih munah na om kei zongin ah online pana nong et a, hih thu na ngaih limlim ahih leh Topa in tuni in na nuntakna hong khel ding hi. Ka thungetna ahih manin, um ka hih manin Topa in a hoihna hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in kei hoihna kicinna khat zong nei keng ci-in ah khasia in nang le nang zong tha la zo nawn loin, maitai zo nawn loin, lungkia takin tu-in ah a om mi na hih leh tu-in ah hih munah ngai in. Jesu in tua mite zong dingin kei kong pai hi ci hi. Halleluiah. Nang thukhen dingin Jesu hong pai hi lo a, nang hong zong ding a, nang hong honkhia nuam a hong pai ahi hi. Halleluiah. Tua i biak Topa min khutbetna tawh pia ding hi hang. Khutbetna tawh Jesu liansak ding hi hang. Amen. Tuni in ah ken lametna nei nawn keng. Kei lametna nei nawn keng tu-in. Ka business ah ka nasepna zong tuahsia ing a, tu-in ah kei a dingin lamet ding khat zong om nawn lo hi ci-in ah dah mahmah, dah mahmah in tuni in na om kha hiam? Tua bangin lamet ding na neih, lamet ding nei nawn lo a om na hih leh tuni in Topa mite, Israel mite khatvei tu-in ah ngaihsun kik in. Amau a dingin San Tuipi in khakin amaute a dingin lampi om nawn lo a, amau a dingin sih bek, sih ding bek a ngak ding uh, amau a dingin lamet bei cihtakin lamet bei in, amaute naupangte hi zongin ah, upate hi zongin mi tampi a kah ding lamen ing. Lau-in kap dingin ah lamen ing. Ahi zongin tua munah amaute in lamet bei in a om laitak un ah Topa in ah, keimah in lampi ka hi hi, keimah in ah na khempeuh kicinna ka hi hi ci-in ah Topa pen lampi ahihna amah le amah a mite tungah kilangsakin, lampi om nawn kei ta mah leh lampi bawlsakin a mite honkhia hi. Halleluiah. Tua mah bangin tuni in ah haksa in, lamet nei loin buai in na om leh, tua na buaina hangin ah tuni in siatpih kenla, natpih kenla, khitui luangin kunkun kei in. Topa khatvei hong en in. Topa in lam om lohna ah lampi nang a dingin hong bawlsak thei hi. Halleluiah. Kei hong it om, leitungah kei kuaman hong it nawn kei ci-in na ngaihsun ngei hiam? Na nu na pa na tawmin zong hong it loin hong pampaih mai thei mah inteh. Na sanggamten zong hoihtakin zong hong en nuam loin hong hopih nuam kei mah inteh. Tuni in ah tua bangin na om ciang nang tha zong la zo nawn loin, maitai lo takin nang bek kikhumcipin khitui luangin na om kha hiam? Tua banga dahtaka a om mi na hih leh tu-in ah hih munah Jesu in ken nang kong it hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham loin lau-in, launa tuamtuamte nei in ah ihmu thei loin i om kha ngei hiam? Hih munah zong a om kha ngei zong om dingin ah lamen ing. Tua ahih man tuni in ah lau-in ihmu thei loin, A banga na lau zong thei loin tua bangin ah hun a zang kha mi na om ahih leh, tu-in tua na launa hangin ah tu-in ah lungkia kei in. Pasian in tu-in ah nang hong hopih a, lau ken ka tang ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Mihingte na muan le mihingte nasep pen, amaute nasep theih pen kiciangtan hi. Ahi zongin tua lau ken nong cipa pen a sep theihna kiciangtan lo hi. Halleluiah. Tua ahih man lau ken nong cih leh lau lo ngam pah lel ding hi hang. I naute a neu mahmah. Kei a dingin ah pen gentehna in ah hih David tegual, Jojo tegual pen lau in hi leh pen ken banga na lau hong gen in ci ngam ding ka hi ve. Amau sanga golza deuhte khawng bel ken a kisap a hi leh zong beng ngam ziau ding ka hi ve. Tua mah bangin Pasian in pen i laute amah in tel lua, amah a dingin sep lah om lo lua i ciangin lau kei in hong ci ngam ahi hi. Amen. Tua ahih manin bang hangin lau kei in hong cih leh bang hanga lau kul se hiam? Pasian in pen vantung panin nang le kei muh cihtakin hong mu a, i samphazah zong hong telpa in nang bangin hong nasak thei ding cih tel lua ahih manin lau kei in hong cih naknak ahih leh lau ding khat zong i nei nawn kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa tu-in a khutbetna tawh khatvei pahtawi kik ni. Hih biakinn sungah a lamdangin suahtakna om ngiat ta hen. Hih biakinn sungah a lamdangin itna om ngiat ta hen. Hih biakinn sungah mite in ama hoihna hong zong tum ta uh hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua na up a ahih leh tua thu hong piang ding hi lel hi. Tua ahih manin mite in hih i biakinn sungah ama hoihna hong zong ta ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah eite hih munah ka suakta ding hi ci-in inn panin nong kithawikhiat a ahih limlim leh hih munah Pasian biakna eite nih le thum i omkhopna Kha Siangtho om ahih leh bang hangah nang le kei suakta lo ding? Bang hangin ah tu-in ah kihong na hih leh tu-in ah Topan bang hangin nang tungah na hong sem lo ding? Pasian pen na a sem thei lo, tua bangah a sem thei lo, a zawngkhal Pasian hi lo hi. Tua ahih man tuni-in Topa hoihna i mu ding hi. Topa na hoihna hong musak ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih munah kong dinna, keima thukham zuih zawh man, keima thunget zawh man, keima Lai Siangtho sang kah man, ahih kei leh keimah in ah antangin thu ka nget zawh man khat zong pah lo hi. Hih munah kong din theihna in ah nidangin ah gitloh na uh sangin ah zong gilo zaw mai thei ka hi ve. Na uh sangin ah zong gamtat siat a hoih lo tuamtuam sem zaw mai, sem zaw dingin ah zong kilamen phial ing mi tampi sangin. Ahi zongin tuapi mah, tuapipi mah in ka hihna bangbang panin ah Jesu khephung ka zot ciangin tua itna in hong pom a, hong sangin ah a ta dingin ah hong la a, tua itna hangin ah tuni-in ah kei hih munah hong ding ka hi hi. Halleluiah. Tua ahih man kei kisaktheihpih ding khat zong om lo hi. Tuni-in ah i sum le paite, i degree-te ahi zongin ah, i piante ahi zongin ah, na teng khempeuh i kisaktheihpih ding om kei. Ahi zongin Jesu i kisaktheihpih leh i nuamsa semsem ding hi. Halleluiah. Jesu kan i kisaktheihpih ding om lo hi. Ken ngaihsun kik zel hi-in ah, nidangin ka om dan bangin om lai leng, lam khat panin ah bangtan nuam ding cih bel kithei lo. Ahi zong nuam kisa mahmah hi. Tua pen tu hunin ka ngaihsut kik ciangin ah a ut lo hi dek lo ka hi. Ut mahmah. Ahi zongin ah tuni-in ah tua itna hangin ah ka hih theih zahzah a ka zuih kankanna pen tua itna hang bek ahi hi. Eite hoihna khat zong pah, khat zong hi lo hi. Tua ahih manin tua hong itna mah hi a thupi. Jesu nambat khatna i koih den ahih leh na khempeuh ah i ma vang den ding hi. Tua ahih manin ei a dingin a kisam penpen in ah, a masa pen in ah, na dangte kisam kei hang, deih ding hi kei ka ci kei, ahi zong nambat khatna Jesu i koih kei ahih leh i ma vang ngei lo ding hi. Jesu i koih ahih leh i pukin buaina i tuak phial zong Jesu tawh lungdam takin Topa nang phalna i ciang, Topa aw ci-in Topa nambat khatna i koih leh tua munah zong a lungdam thei dingin Topa nang le kei in koih veve ding hi. Tua ahih manin Jesu koih masak pen khial cih om ngei lo hi. Telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Story khat kong gen ding a, tangval khat omin gitloh cihtakin gilo in ah, Tua tangvalpa pen khuapi sungah om dingin ah zong deih loin, tua a omna khua panin khuapua ah hawlkhia uh a, phal hong bi in ah, tua bangin phal bi hun teng tun ciangin ah vot lasa in a gil la kial ahih manin khuapi sungah hong lut kikin, nek ding, silh ding, mi kiangah ngen dingin hong vak kawikawi hi. Mite in amah a muh ciangin lau-in kongkhakin kuamah in nek le dawn ding pia nuam lo hi. Tua ahih ciangin amah tua khua sungah hong vak kawikawi a, tua bang hong vak kawikawi laitakin ah naupang khat in tua tangvalpa hong muh ciangin hehpih lua mahmah ahih manin a kongkhak honin hong lut in ci-in, na duhzah hih mun panin, ka inn sung panin na duhzah ne inla, nangmah in na puak zawhzah ding hih zah pua zo ning na cih zahzah guangin pua inla, tu-in ah kiguan in ci-in amah le amah kiguangsakin, a deihzah van lasakin, a duhzah tua naupangpa in tua tangvalpa pen na nesak hi. Tua zawh ciangin khua vot ahih manin naupangpa pen inn sungah lut kikin, a pa puan khaina teng panin a pa puan a hoih penpen la-in ah tua tangvalpa hong silhsak hi. Tua tangvalpa hong silhsak ciangin ah, tua tangvalpa tawh, tangvalpa a lungdam lua mahmah ahih manin khitui luangin ah tua bangin ah hong kikhen uh hi. A sawt loin a pa hong ciah in, a pa in, hih munah ka puan koi ah om hiam ci-in ah a tapa kiangah hong dot ciangin, tua gilopa khua sungah hong paina thu teng khempeuh hong gen hi. Tua bangin thu hong gen ciangin ah a pa in, bang hangin tua puan sese pia na hiam, puan dang tampi om a, bang hangin tua puan pia na hiam ci-in, a ta in zong thei lo ahih manin a pa in, bang hangin tua puan it sese na hiam ci-in dot ciang, tua puan sungah diamond ka koih hi ci hi. A pa in a tapa kiangah koi lamah pai hiam ci-in, a paina lam a gen ciangin a pa in delh pah a, zongzongin ah a pa in mu zo loin hong ciah kik hi. Hong ciah kik ciangin tua tak hawl mai loin ah, a innkuanpih a u le naute samkhawmin tua mipa zong dingin hong kipankhia uh hi. Mun khempeuh ah gam sung tengah zong kawikawi in hun sawtpi khit zawh ciangin ah tua tangvalpa hong mu uh hi. Tua tangvalpa hong mu uh ciangin ah lungdam mahmah uh hi. Tu-in ah bang hangin ah lungdam mahmah hiam? Tangvalpa hoih mana lungdam hiam? Tangvalpa hoih man hi lo hi. Tangvalpa pen migilo hi lel hi. Ahi zongin ah a puansilh sungah a om pen manpha ahih manin, tua a zong mite a nu le pa, tua diamond neite innkuan pen a lungdam mahmah uh hi. Tu-in ah leitung mite in ah hoihna tu-in ah nang le kei in i nei hiam? Leitung mi tu-in nang le kei in ah Jesu lo tawh hoihna themcik zong a nei lo mite i hi hi. Isaiah a lian 64 sung sim hi leng, eima na hoih septe zong belpuan siat a bang lel ahi hi. Jesu lo tawh tu-in ah ni khat sung bangmah pah, bang hangin hih themkhat gen lai ning in, belpuan sia a batna, mihingte i hoih sunsunna zong a hoih lo ahihna. Zu dawn mi khat om ding a, zu dawn lo kei, gentehna in zu dawn lo kei hi ding. Tua zu dawn lo pa in ah a zu dawnte pen nang zu dawn cia i hih, i hihna pen tua hi ve. I hoihna sunsun zong mi tungah thukhenna in ah i zat pen tua hi ve, Topa in ah a sia a cihna. Zatep lo sunsun in zatep kiangah nang zatep ci-in koih niam pah. A kikhawm zo, i hoihna sunsun kikhawm zo, thungen zo khat i hih leh nang thungen zo lo, nang kikhawm zo lo ci-in mi nuai koih pah. Tua hi ve, i sep hoihna sunsun zong a nin ahihna. Tua hi leh tu-in ah nang Jesu lo tawh, hih leitungah Jesu lo tawh kei ka cing hi, Jesu lo tawh ken kei ka hoih hi a ci ngam a om leh, Pasian pen zuau suak, zuau genpa, Pasian i vaihawmna pen a zuaupi hi a ci a Pasian a lehdote hi ding hi hang. Tua ahih manin hih i leitung nuntakna pen na hoih khat sunsun i sep pen mi tungah mi nengniamna in ah i zat hang, i zat man ahi hi. Tua ahih manin tua i hoihna sunsun pen mi hoih taktak i hih leh tua pen amaute etteh takin dingkhia ding hi hang. Mite niamkoihna in a zang lo ding hi hang. Amen. I hoihna sunsun pen tua banga i kisak theihpih ciang, tua banga mite niamkoihna i zat ciangin ah, tua hang mah hi Lai Siangtho in ah a nin hong cihsakna. I hoihna sunsun pen a hi lo lamah i zang kha hi. Ahi zongin tuni-in ah a hoih lamin kei hi na hoih lo se, na hoih lo hi in sem ahih manin, hihte hoih lo gamtat ahih manin, tu-in ah kei amaute etteh dingin om ning ei ci-in na om ahih leh tua pen nam a manpha hi pan ding hi. Tua bangah a manpha hi dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Mihing lungsim a hoih loh zia pen Jeremiah a lian 17 a neu 9-na khawngah en hi leng, mihing lungsim pen a siat cih taka a sia, a kitel zo lo lungsim ahihna thu kimu hi. Tua bek tham lo-in ah Pasian mahmah in leitung mi khempeuh mawh uh hi, sia kim uh hi ci-in ah mun tampi a gen hi. Leitung mite hoih loh zia, leitung mite siat zia pen mun tampi ah Pasian in ah, Pasian kammal in ah gen hi. Tua pipi mah in bang hangin Topa'n tuni-in ah nang le kei hong it hiam? Tuni-in ah Topa'n nang le kei hong itna a hangin ah nangma thukham zuih zawh man hi kei. Nangma zu dawn loh man hi kei. Nangma zuau gen loh man hi kei. Topa'n a lim le mel sunin nang le kei hong bawl ahih manin, tua manin Topa'n na hoih nasep ma na tawmin Topa'n nang le kei hong it hi. Halleluiah. Nangma nasep hoih mana Topa'n hong it hi lo a, tuma kum 2000 ma-in, na suah ma-in hong it khin a, tua hun pekah Topa'n nang hong it in hong gumkhia khin ahi hi. Bang hangin nang manpha na hiam? Na manphatna hang pen nang in ah thukham na zuih zawh sitset man le biakinn ah na kikhop den man, thu na man mahmah man hi lo a, na manphat mahmahna pen tua tangvalpa mah tawh kibang na hi hi. Migilopi na hi a, ahi zongin na puansilh sungah diamond om in, tua pen manpha mahmah ahih manin nang hong kizong ahi hi. Na manphatna pen Jesu singlamteh tungah hong si a, na man, nang tang dingin hong si a, na man teng a piak khit zawh ciang gupkhiat, nang gumkhia dingin Jesu hong sih ciangin, Pa in nang hong et ciangin, na mawhna, na khelhna teng khempeuh mu nawn loin, na man Jesu mu ahih manin nang a manpha na hi hi. Halleluiah. Na manphatna in nang sep zawh man hi kei. Nang Lai Siangtho sim zawh man zong hi kei. Nang thunget hat man zong hi kei. Na man Pa in nang hong muh et ciangin, nang hong et ciangin, na man pen Jesu ahih ciangin, na hihna bangbangin man nei hong sa in thupi hong sa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu lo ngal eite in ah i kisak theihpih ding, Jesu lo ngal eite in ah i lungdampih ding om lo hi. Topa'n leitung mite hong khel sawm in ah, dan tawh hong khel sawm in ah, tamveipi leitung mite hong khel sawm in, tuicin tawh ahi zongin ah, Sodom le Gomorrah tawh ahi zongin ah, tuamtuam natna, buaina tampi Lai Siangtho sim leng i mu hi hang. Ahi zongin ah tua bangin ah Topa'n dan tawh nang le kei leitung mite hong khel sawm ciangin ah hong khel zo lo hi. Topa mahmah in ah leitung mite siatzia, i lungsimte a siatzia hong khel zawh loh dan a muh ciangin Topa'n hong khel ding dan lam hong laih in, Topa in ah itna tawh a tapa hong sawlkhia in eite tang dingin hong piakhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah tuni in ah nang le kei kisak theih ding tua Jesu ahi hi. Tuni in ah nang le kei in ah Jesu min tawh dam zo i cih zawhna hang zong tu in ah tua Jesu hang mah ahi hi. Tuni in ah hih mun ah i kikhop theihna hang zong eite hoihna man, eite hoih man hi pah kei. Ahi zongin ah tua Jesu hang ahi hi. Jesu min tawh hau zo i cih zawhna hang zong, lametna i neihna hang zong tua Jesu hang mah ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tu in ah a tawpna dingin ah kong gen nop khat in ah, tu in Jesu in ah eite singlamteh tungah hong gupkhiat ciangin ah, tua hong gupkhiatna Jesu in ah a man ta hi ci-in ah hong gupkhiatna, ei leitung mite a i kisap teng khempeuh a manna thu hong pulak khiat khit zawh ciangin ah, tu in ah Pasian mahmah in tu in ka tanu ka tapa ci-in ah tu in ah nang gupkhiat na hi ta hi. Tu in ah na omna pen zu munah zong hi kha mah inteh, siatna tuamtuamte zong hi kha mah inteh, tua ahi zongin Pasian in ah tu in ah ka tanu ka tapa aw, Gupkhiat nu, gupkhiat pa na hi hi hong ci hi. Halleluiah. Ahi zongin i theih mahmah dingin ah Pasian in gupkhiat nu, gupkhiat pa na hih hangin tu-in ah nang na khut panin, na ban panin lenin nang keima omna munah kong kai kei ding hi hong ci hi. Tu-in ah Pasian mahmah in ah ka tapa in na mawhna, na man teng khempeuh pia khin a, tu-in ah na omna na munah nang gamtat hoih man hi kei in ah, ahi zongin ah tu-in ah nang gupkhiat nu, gupkhiat pa na hi a, ahi zongin nang na khut pan hong kaikhia in tu-in ah vantung gam ahi kei leh ka nung hong zui dingin nang kong kai kei ding a, ut taktak na hih leh tu-in ah gupkhiat nu, gupkhiat pa na hih man ka nung hong zui in hong ci hi. Halleluiah. Tua tu-in ah nang na hihna munmun panin ah tu-in ah nang na zuih ding pen nang tavuan hi ta hi. Na hihna munmun panin hong gupkhiatna pen Topa in a tavuan man khin ta a, tu-in ah ahi zongin kong kai kei ding a, na ut ahih leh ka nung hong zui in a ci Topa tu-in ah a nung a zui ahi kim dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tu-in ah la khat ka deih a, Khrist hoihna kei a hi ta cih pen. Tua pen mi keyboard tumsak hen la, dangte bel poi kei na, keyboard tumsak in worship makaite hong kahto un la. Ciangin ah hih la a man zawh ciangin ah siapa in thupha piakna tawh i hunte a mansak in hi. I vekpi in dingto ni maw? Jesu Khrist hoihna kawppih, amah mah ding ka sim hi, ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong meikhial lo ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hoihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le a siangthona kei a hi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, mahmah ka ki-et ciangin, siangthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in a hong pom ta hi. Amah nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vang a nungta-in amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei ahi ta, a hoihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le a siangthona kei a, Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hoihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le a siangthona kei ahi ta. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin kong huh ding a, nang hong huh in kong honkhia ding hi hong ci kamciamna muanhuai hong pia Topa, nang hong nei ka hih man lungdam thu hong ko ung. Kote hoihna le phatna hang hi loin na hehpihna kote hong tangsakin, Jesu Khrist hoihna kote a na hong hisak a, tuni-in ah Jesu Khrist Pilate in hong it tak ciangin, a hoih, a etlawm, a deihhuai, a ithuai, a pahtakhuai, nangma tapa, nangma tanute cihna hamphatna nong pia a, tuni-in ah Topa tung lungdam thu kong ko uh hi. Tua thu hangin lungnuamin, khamuangin, lametna thakte ka neih theih nadingun nisim nuntakna nang lam hong lakin hong makaih den inla, na Kha Siangtho ompihna hong kicingsak ta in. Tu-in biakinn panin ah ka kikhen uh ciang na thupha tawh hong kikhensak inla, maban masuan ciatciat ah nangma Kha Siangtho ompihna hangin le a muanhuai na khut tawh nong le hong len den na hihna hangin ko i maban ciat ah nawk zo a, sem zo a, phu zo a ka om theih nadingun Topa Pasian, ka vak ka ciahna, ka sungtum, ka pusuahna, ka hoh ka ciahna khempeuh ah nong kepna hong kicingsak ta in. A sisan manpha tawh hong tana i mawhna khempeuh hong maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a Tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lak den Kha Siangtho ompihna thuphate in tu le tawntungin note tungah hong omin hong kip den ta hen. Amen.